Está grabando. Sí, sí, está grabando. Voy a ponerme las gafas. Es que no me pidas muchas cosas, no, esas son las tuyas. Quitar. No, no, ahí está bien, pero voy a ponerme las Tú gafas. eres el dueño de tu cámara. Yo creo que ahí está bien, porque Un si pelín si- más, un pelín. un pelín más arriba. Lo que quieras. No, no, pero que te lo agradezco, pero ahí está bien, Antonio. Mira, a ver, Sí, sí. es que estoy sin gafas, ¿eh? Ahora está bien. Mira. Sin gafas. Te puedes sin gafas. Estoy sin gafas porque tengo... Qué cabrón. Bien, bien, Castro, venga, ahí muy bien, sigue, sigue. No ha fallado de todo la mejor, ¿eh? La tenía que ver, ¿eh? Nueve dos. 9-2. Partidazo ahí també, bon partit, Sí. Seran dos buenos. Estoy bueno. Dos ben bé. Bien. He tocat al restaurant, he tocat una hora. Ara no em falta jo, el taxi, Sí, bueno, fue un poquito mejor. Yo es que no veo, le pego una hostia, me la corta y va muerta, la tiro fuera y se... Los picos me gustan, quiero ni verlo, dice. Además llega el tío que te mete el revés. Ah, perdón. Venga, bien, Sergio. Venga, vale. Vale, está bien ya un poquito para atrás para darte tiempo, ¿de acuerdo? Darte tiempo y algo le sacas tú de esto que sea así para abajo, para arriba, ¿de acuerdo? Y ahí tú coges la distancia y bueno, estás bien, físicamente estás bien, ¿no? Venga, a ver, pequeño esfuerzo. También cuando lo ves un poquito, pégale un poco. A veces toque, pero puedes pegarle también. Venga, venga, Castro, venga. Mira, madurez.
cortito y ataca paralelo. Venga, vamos. Sigue, sigue. Dale caña. Venga, vamos, vamos. Ahí lo tienes, venga. Seguimos ahí, venga. A García arriba. Tiempo, tiempo. En teoría, no se cambia nada. Vale, vale. Le puedes sacar claro a la derecha. Juégate un poquito, así, y saque tuyo, largo a la derecha. No largo sacado, sino largo a la derecha. Vale. Atácale paralelo. Quiero que se me metan 10. Vale, atácale paralelo. Primero atácale un poquito más. Por lo menos para arriba, a ver si te la deja un poquito más. Un poquito más largo para que...
quedado con el resto, déjalo votar.